Ia, toe faatalofa atu i lenei taeao, o le taimi nei Samoa, ua 8:30. Lea ua fue le unu mo le matou lunch, ia po o le toonai. Ia, oka, oka, kuai seki a le vela le size 2, wow. Size 2. Ula. Aolelei le umu a. Yeah. That's our outdoor oven for those non-speaking. Oi, uia. Pea se pi mea na. A aulelei e kākanga whaia le umu, e aulelei fo le umu. Ola. Ke loa le mea māngai a e fai le umu. Mea ngingai mea foi ngai fai le papiliki. Lea? Faapā foi ngā le mea e fai ai kong le umu a. Le ngai piliki foi ngai fai le poloka ngā te ia e fai ai kong le umu. A ka uawa, a ka uawa o fo. Mai, mai ka apa le ka koe luau. Ko e seki a le umu le vela. Golden, golden color. O ulu, o talo, luau. Luau. Ia, ai ma se le kama lea a. Size Fai atu la lau kala e fia faailoa pea o au ke le ai puaa. Ua ou alu ai i fafo ke le ai puaa, o au ai o ke le ai puaa. Nga o makua lai lo le makuaaga lai ngo le ai puaa. Langa whamakala le vaega le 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 kalikonga lai lo makua makuaaga lo le ai puaa. Ai se sila sila la. Ia. Oi, talofa. Whātalofa atu e o mai moa mai. Talofa Sieni, talofa Pule, ia Maela. Ela, Taniela, ia talofa. Ma ia le umu a. Ma kuru whikau i lele. Kau i lele vela. Mū mai ma le pau tua. Talofa e. Nafo. Talofa e O malau ako. Morning. Morning Sieni. Sieni ua ka se fia. Afa le ongo. Ai, a ma e pau mu. Ma ai. Fale. Ia, o ready mai me. Ia, alo. Ia, ka tia mai te la ko te. Se furi le puaa, se pue. Oi furi. This is our outdoor oven. You don't need gas or electricity or anything to make a umu like this.